uvuga ko mukamugere polisi ntayishira ndi umugore muri Amerika turigenga baba nico no kubwira muri Amerika turigenga muhora kurana bakuduza ku mwamba murabona ukuri kabisa yicaye yatemaraye umugore avuye ku kazi no subiye kubona iri ngasanze ngaho si wewe se bakobwa bawe out urumviramo sha murabona Nenda zako. Ngenda he ereka nogaruka ngenda he ukanya lisafu na tuli begi yawe sorry ugende ndafati begi ugende sina ekaranda kubikiri ku mutuni wanje sinda gukeneye mu maso yiwanje sikukeneye. Kwa hiyo umefanya hivi kwa sababu mimi sijapata uraia, si ndio? Iki ubwene gihugu niki ukaburonka ureke no waronkeya Unataka kunibisha sana sipati, si ndio? Ndakonanira nyene kubera ntunyumvira yabo wanyumvira wari umugabo unyumvira nanze umufasha. Sasa ukinaribisha utafaidika nini? Inyungu ucukoma nuzokwigera Ndio lengo lako. Intumbero yanjye bandanye intezi. Kwa hiyo nataka kunikomesha kama watu wengine wakizao wanawaharibishia maisha yao. Ndio kunifanya mimi. Sawa nzosumbisha bajya. Icyo no kubwira cyojo. Nzosumbisha bajya. Ndakubwire rero. Jewe. Basi nitakuuza basi. Urabona ukina. Ukina neza ntukine na jewe. Na jewe. Cyangwa ukene manze ngenda kugura kamwe hariya. Ndagaterere hanyuma kuri dugi. Ubunyeno kana kugura umupinyu muri haipi. Cyangwa roma. Hiyo bisi ndio kushika vibaya kabisa. Satani yafashe. Vizuri. Satani imfata ntifate. Wewe ntusumva Imana wewe. Nusumva Imana na gato. Reka ngende rinda kandi sinhirininga sinoza nicoma naki uhaguruka unyene ugende woza ivyombo. Ndarushe. Kupona kore narushe. Njoge mbesa nenda huko. Ngende. Yametosha biki. Fuki kirundi nicho fukiye. Ndaguhaye gasoko. Iri nigize kangahe? Gatatu. Ijya kane nzagusohora neza. Ndakubwire rero niba uri kurantwira. Jewe sinkinishwa. Sindi babagore biriko bakinishwa n'abagabo babo babafatana iwanje. Umefika baba. Washitse wanje ururuke. Wale watu naibata kusema. Utanitoa nje kwani hii nyumba iko kwenye jina la nani? Tulikuwa tunayo. Ongea vizuri, hii nyumba iko kwenye majina ya nani? Majina ya nani? Wako nitoa kila kitu mnada na iuza. Udandaza he. Na iuza. Leta kwanza manzi kareba. Inangai. Ikiangalia cheti iko kwenye jina langu. Nani jina hazina liko? Hakuna jina. Nazina liko? Hakuna jina. Sawa. Na walidana tukai kubitu munada na uryoherwa kuko sintere yinzu. Kuzoza kwishira nk'abandi bagore. Urukuranye. Kwa rafiki kama wewe ni malaya, mimi ni malaya. Ya wewe utondesha buri munsi abakobwa. Mara Australia, mara hehe, mara Afrika, mara he. Ndakubwire rero. Nibaza nuje mukobwa wanaye ureje mu Burundi. Kama wengine wanatongoza wanawake huku sio mimi. Mimi nakesha. Wewe utarafonuka ukaja kabla. Usione kwa sababu nimekaa na wewe umetumia nguvu ya giza. Umetumia nguvu ya giza wewe. Uja mugore mu Burundi. Yakumarira ko mahera amatagisi yanjumara. Amatagisi yanjumara. Ibikumara. Wewe nuje wewe narindi. Wala mimi Burundi napajua. Mu Burundi. Ikigenda ni waki kumushira ibihumbi. Wagaruka ngana kugenda dusubirane ukarahira. Reka nakubwire rero. Bana siniko ndavuga meshi. Ivyo ni byo kumenya ariko nanje. Ngoma ndokora kaje nanje. Utazona nzana umugabo mu tembea dunia nzima sijakuumba. Sijakuumba tembea dunia nzima. Umbereza nakubwire ari ntukamvugishe meshi ndarushe haguruka ugeleweze vyombo. Ama kweli. Ariko Sara alimta mmeo mfalme wakati ni mmeo kwa sababu ya heshima. Ndakuhamagara umwami wewe uri. Sasa wanawake wa leo bure kabisa. Ndakuhamagara umwami nkande wewe uri Imana yanjye wende. Kwa mazambi ya sasa hivi haba yigira ngo nsugono mukristo. Wewe nenda tu pumzike huko. Ono mukristo. Umuzika. Ndakubwiye ni Amerika. Si hano muri Afrika wafata nk'ikirira habiri. Aha turahandi. Ugira fyo bumvira jewe out.
Mimi ni mwanamke. Ninaweza mjara. Afazona kitambua kama mwanamke. Ndumugore nkaba mbona umugabo. Sinkora nawe ukirirwa wicaye. Amakweli. Abunyana gusambuza rimwe. Dunia imeisha. Dunia imeisha. Walikuwa wale wa zamani lakini wa sasa baba. Na bado vituko vitakuwa mwaka huu. Ndekanda kweli. Singiri ni inga bikome imari myaka 10. Aroke. Utegere ukiri. Wewe mwanamke mchafu, najua hiyo. Sobera matumbu mutago ndani. Wewe mwanamke mchafu. Ni mwanamke mchafu tena. Ndio mwanamke mchafu tena. Usiweke kitu kwa sawa nchi na watetea, tuheshimiane. Iradutetea nini? Iradutetea. Mimi na lengo lako tu nataka kuniweka ndani, ndio lengo lako. Ndakufungisha nyende ngenda aho kubota kukutora. Wewe sitakugusa. Ngora kurawe, shirako nakwereke. Shirako ndakukiretse mbuca ndakuhamba ubona. Wewe mugabo, wewe ngo mubakurimu. Wewe nta mugabo urimo. Nakuze naje. Nashukuru asinene. Ushimira Imana yawe yakora mifana jewe. Ndakubwiza. Haya basi. Yaishe nini? Urabona isani? Iyi. Niyo nokubangiza mu maso iyi. Iyi niyo nokubangiza mu maso. Ende bitumbagura hasi. Ndabini wa mubende. Iyi nyani. Ubusubiye gusana isani gaha. Niyo ndokubangaza mu maso. Ende bitumbagura hasi. Ndiye kubikora. Nyirarunyonga ibyago ntukabure kandi ibyago ntugahore turakomeye kubera mwiyo mutaduhemukira ntituba turabo turi iyo mutaduhemukira murabatoza ubuzima tuzahora tubashimira murabatoza ubuzima tuzahora tubashimira cha cha cha